Qafaari yok agi sugen kaak naabbisa kulinu 200 wacdi ma geynammay. Kaddanun kinnin kaak naabben 200 saaqu naabbe. Toonu wallaahi qaxe macse yan saaqu toonu kaddanun macse. 200 kaddanun akke beenun qaxek sarrani nani akket kaddanun. Qaffar luk sukteemita, Qaffar sanadiyat taxwayte, Qaffarak cerrittenteneki damaanat beena. Qaffarak cerrittatin waak suk. Qaffar luk sukteeme wayte yettenek damaanat hala mas'uuliyat nanu beena kalaas. Luk suk. Marinim teetik gacsan makke wayteki. Luk sukteemi marat teetik, mara fanah teetik qorope yetteneki damaanat beena bool bool. Qaffar qonna bana gaxrisaanamal. Alhamdulillah, yalli nedde sillimehi. Abinni abayay. Inki anagate caddol kaadu mamadda gadde geynehi. Baad caddol mamadda gadde geynehi. Qaffara yaana sinni rabah makina miliyeenat marak rooci made marak kinni minna adgeynu mako horse. Sinni rabah calan taarik ileyye sinni rabah miliyeenat wadaanama iyye sinni rabah miliyeenat rooci wadaanama liya middige marak sinna adge. Tahanat ni baana ni doolate caddol walallani harcata yaayni abkini ko horse. Qaffara kana yalli rade wakki matanay. Numma wakkayten sintekeki. Isi rabanun ko wadama wade. Kaddan gidi. Busu hayye wacdi leadership wisdom. Miraacinnuk cikmat maade darajjay duma sayinsi cilmi abaluknina Qaffara kunu nugulehi. Qaffar doolatak kududdama sidu cafinkek inkinnek yakke. Doolataf, diinaf, caadaaf inkafnek yakke. Sitananino kaadu. Mariir ke tuluto kakalem inna. Inki Qaffar kini musa. Inki doolate addaltan inki musa.